Meie järgmine lugu räägib rahvuslikust lennufirmast. Tegin tuttavate seas väikse küsitluse ja uurisin, mida nad sellest arvavad. Enamik virises ja ütles, et ei julge Eesti lennufirmat usaldada. Ka eurosaadikud teatasid, et Nordic Aviationi näol on tegemist puuduliku hinna ja kvaliteedi suhtega. Radar uuris asja lähemalt ning küsis juhatuse liikmelt, kuidas ta kavatseb päästa Eesti rahvusliku lennufirma. Eelmise aasta 8. novembril teatati Eesti rahvusliku lennufirma Estonian Airi pankrotist. Samal päeval pidi oma esimese lennu tegema uus Eesti rahvuslik lennufirma Nordic Aviation. Kuu aega tegutsenud firma meeskond oli viimasel päeval 24 tundi järjest tööl ning saatiski varastel hommikutundidel oma esimese lennuki õhku. Alates sellest hetkest on Nordic Aviationit saatnud meedias negatiivne foon. Pealkirjad sellest, kuidas lennud hilinevad või on liiga kallid, on saanud puhtalt lehelt alustanud firma jaoks igapäevaseks. Olid sa valmis selleks negatiivseks fooniks, mis nüüd tekkinud on? Ei olnud valmis. Ma kujutasin ette, et ikkagi on võimalik kuidagimoodi selgitada, et pingutame koos. Erik Sakkov on Nordic Aviationi juhatuse liige. Tema nimi oli üks esimesi, mis majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis lauale käidi, kui otsiti inimesi, kes võiks uue rahvusliku lennufirma loomisega hakkama saada. Sakkovi viimaseks töökohaks oli Tallinna lennujaam, mille ta oma ametiajal viis Euroopa parimate hulka. Su enda lennukogemused on ka huvitavad selles mõttes, et ma saan aru, et sa ei saa lennukis magada. Minuga on jah selline asi, et kui ma lennukis püsti asendis magama jään, et siis ma kaotan teadvuse. Ja ma ei tea, kas see juhtub igakordaga, ma ei julge enam proovida. Need kaks korda on juhtunud. Kui ma jään kuidagi imelikus asendis magama, siis ärkan selle peal üles, et on väga-väga halb olla, et tahan püsti tõusta abi paluda ja siis ärkan põrandal. See on omapärane amet, mis sa siis valisid, sest lendamist on sul ilmselt päris palju. Tuleb ärkvel püsida. Ja kuidas sa teed seda? Olen ärkvel. Lennufirma püstipanekuks oli uutel juhatuse liikmetel enne esimest lendu täpselt kuu aega. Mina olin esimene, kes siin lennujaama kontoris pisikeses maha istus. Läksin poodi, ostsin pikendusjuhtme, ostsin kruvi keeraja. Ja siis ma selle tšeki panin seina peale kontoris. Siis mõtlesin, et nüüd on mul siis esimene vara. Kruvi keeraja ja pikendusjuhe. Ja sa pead tervet lennufirmat hakkama tegema kuidagi moodi, kuskilt otsast. Ehkki nüüdseks on Nordic Aviationi esimesest lennust 4 kuud möödas, on tavaline, et tööpäevad firmas kisuvad 12-15 tunni pikkuseks. Ja kui ikkagi mõni lend ei toimu või hilineb, saame sellest kohe meediast teada. Ma printisin sulle välja siin need vahvad artiklid. Mis mõteid need sinust tekitavad? No, ma panengi tunnistama, et ma ei mäleta neist suurt mitte midagi. Et see kõik on üks suur pudru. Eks me oleme ikka siin olnud täitsa nutu ääre peal mõnikord, eks? Et ma olen ju näinud seda, kui me istusime selles väikses toas, kus me olime 12 ruutmeetri peal, kuidas tüdrakutel, kes istusid selle sama väikese laua taga lihtsalt teisel pool, kus meil lähevad silmad vett täis, eks? Sakkov isiklikult on saanud rahva viha tunda kommentaarides. No, naine on ju see, kes vaatab ka neid kommentaare. Minu jaoks on see selline teema, et ma mitte kunagi ei vaata sinna. Ma ei julge sinna vajutada, sest tüdrukud on rääkinud ja naine on ka rääkinud, et mis seal kõik on. Siin hiljuti oli artikkel, kus erinevad eurosaadikud siis ütlesid, et Nordic Aviationi lennud on teenuse ja hinna kvaliteedi suhe ei ole paigas. Pahurdasid teie peale. Jah, lugesin huviga. Väga soovin täna tunne kelamit. Riigimeheliku ja adekvaatse kommentaari eest. Indrek Tarandiga viisin läbi profilaktilise vestluse. Et sama käib ka Jaana Toomi kohta, kelle leidsin kohe järgmisel päeval meie kassasabast. Et sotti saada, mis värk nende lennuhindadega on, tegime väikse võrdlustabeli. Eeldus on siin see, et tahame saada maikuus esmaspäeva hommikul Brüsselisse ja reede õhtul Tallinnasse tagasi. Hindu võrreldes leiame esimese Nordic Aviationi lennu, mida opereerib Adria, alles 4. lehelt. Ja siis saaksime oma rahvusliku lennufirmaga vaid ühe otsa lennata. Selleks, et edasi tagasi lend oleks Nordic Aviationi poolt,
peame veel lehekülje võrra edasi pöörama. See tähendab seda, et meie müük on läinud väga hästi ja lennuk on praktiliselt täis. Tõsi, jah? Mm-hmm. Ja kas seda ma pean vaatama sellest hinnast ka siis lähtuvalt, et see on maikuusse võetud, on ju? Yeah. Kõige odavam pakkumine on alla 200 ja teie pakkumine on üle 400. Lennuses ei ole võimalik nii, et keegi pakub lihtsalt palju kallimaid pileteid. Et siis keegi ei osta. Kõik inimesed ostavadki hinda tänapäeval. Ja sa planeerid niimoodi, et lennukis on näiteks 10 niisugust odavamat kohta, siis 10 juba kallimat kohta, siis 10 päris kobedat hinnaga kohta, aga lõpus on siis need kirve hinnaga. Ja noh, ega ei ole ju päris ilus, et see viimane inimene peab nii palju maksma. Aga mängu ilu on selles, et tänu talle said need esimese otsa inimesed ka lennukisse. Muidu need ei saaks üldse lennata. Kui oli selge, et Estonian Airiga võib minna nii, et tuleb kinni panna, siis oli majandusministeeriumis tegelikult laual kolm varianti. Üks variant see, et loobutakse üldse rahvusliku lennufirma tegemisest. Teine variant, et all hankena hangitakse siis Tallinnasse saabuvad lennud. Ja kolmas variant, et alustatakse puhtalt lehelt ja tehakse uus rahvuslik lennufirma. Miks see kolmas variant kõige parem on? Ja sellepärast, et see teine variant, et ostetakse sisse, see oli jube kallis. Et küsiti pakkumised ja siis leiti, et ohohoo. See oleks läinud nii palju maksma ja kus see oleks ka nii ebakindel lahendus, et selle peale minna ei saa. Ja esimene lahendus, et mitte midagi teha, selle lahenduse valis Leedu kunagi. Ja siis kui nad aru said, kui halvasti see läks, siis nad jõudsid veel ühe lennufirma teha ja päästa ja ka sellega ei vedanud välja. Leedu näite toob radarile välja ka Eeriku vend Sven Sakkov, endine kaitseministeeriumi asekantsler ning nüüdne NATO küberkaitsekeskuse juht, kel tihti vaja koos leedukatega osaleda rahvusvahelistel koosolekutel. Leedukad peavad saabuma üks päev enne ja lahkuma päev hiljem, sest neil lihtsalt ei ole lende. Ja kõige. Ja see on ajaraiskamine ja raharaiskamine ja niimoodi jäädakse ilma turistidest, kes toovad raha sisse. Ja kui me võtame hästi lihtsa arvutuse, et meie ettevõtte teenindab selle aastal umbes 400 000 inimest. Ja oletame, et nendest ainult 100 000 on turistid. Turist, kes siia tuleb, jätab siia keskmiselt 328 eurot. Siis see toob riigile sisse 32 miljonit 800 000 eurot. Siin kohal on paslik mainida, et riigitoetus kadunud Estonian Airile oli viimase 6 aasta jooksul ümmarguselt 20 miljonit eurot aastas. No mis sa ütled Indrek Kaselale, kes ütles, et Nordic Aviationi peaks proovima tasuta Air Balticule ära anda, kui nad üldse võtavad? No, ma ei pea õigeks tooniks hakata kõigega kohe vaidlema, kes midagi on arvanud. Küll aga ma võin öelda Air Balticu kohta seda, et palun järgi uskuge, et see Air Baltic nüüd mingisugune ilma ime on. Et Air Baltic on ise kohutavates raskustes. Nad müüvad täna juba järgmiseks aastaks, müüvad ime odavaid pileteid, mis näitab seda, et see ettevõte vaagub viimaseid hingetõmpeid. Ja kas nad saavad üldse hakkama, ei tea. Tänaseks on Nordic Aviation ümber nimetatud Nordicaks. Firmas töötab ligi 50 inimest. Kaks Nordica lennukit on juba õhus, kolm neist ootavad veel viimaseid nädalaid angaaris, et paberid korda saaksid. Juuniks peaksid ka need kolm õhus olema. Kulude hajutamiseks on Nordica juurde loodud tütarettevõtte. Aga täna näiteks me teenime raha lennates Örebro Kopenhagen liini. See on riskivaba liin, see on kohaliku community poolt kinni makstud tegevus ja me otsime selliseid võimalusi veel, kus välismaal teenime ja siis sellega katame siis tegevust kodumaal. Nordica üles ehitamisel on kogu meeskonnal Sakkovi hinnangul veel kuni järgmise aasta suveni kibekiire tööaeg. Alles siis, ennustab ta, hakkab tekkima igapäevane rutiin. Kuid üldsuse kriitikal on olnud oma mõju. Kas ma veel oleksin nõus kunagi midagi sellist ette võtma? Võt siis on vastus ei. Ei tee. Tõsiselt, jah? Ei tee. Kõik meie seltskond, kes on neid mitte keegi pole teinud poole vinnaga või natuke lasvanud üle mingisuguse nurga. Eks? Sinu perre sünnib mai alguses uus beebi. Kuidas sa oma elu ette kujutad sellest hetkest alates? Ja kus sa selle välja nohkisid nüüd juba? Mind tegelikult kõige rohkem paneb imestama, kuidas asjad su elus juhtuvad kõik korraga. Kuidas kõik tuleb korraga. Mis oleks nagu õigem, üks aasta teed lennufirmat ja teine aasta kasvatad poega ja kuidas sellega on. Kõik tuleb korraga. Et see on üks, minu jaoks on see väga suur imestamise koht. Aga sa võid ise arvata, kui õnnelik on üks 48-aastane vooster, kui ta veel saab ühe poja ja kui kõike saab veel noor olla
ja titte lappidega johtas. Super tark.